Oculus Rift, edaspidi Rift, on riistade tarkvara platvorm, mille eesmärk on viia kasutaja virtuaalreaalsusesse. Rifti peamised komponendid on kuvaprillid, kaks sensorit ja kaks Oculus Touch pulti. Selleks, et mäng või programm töötaks sujuvalt, on soovitatav hankida keskmisest võimsam arvuti, millel on olemas korralik eraldiseisev graafikakaart. Vahendid saab kasutada kõikides kooliastmetes ja erinevates ainetundides. Seadet on piloteeritud neljandate klassidega, eesti keele tunnis lõimituna loodusõpetusega. Tunni raames õpilased külastasid ISS rahvusvahelist kosmosejaama ja said tunnetada kosmoses olevat kaalutolekut. Oculus Rift seadet on võrdlemisi mugav kasutada. Juhul kui Rifti kasutatakse erinevates ruumides, tuleb sensorid alati uuesti seadistada. Seadistamine ei ole keeruline. Protsess võtab aega paar minutit ja selleks ei ole vaja mingit eelteadmisi, kuna Rifti programm näitab samm-sammult, mida tegema peab. Kommentaari annab loodusõpetuse õpetaja Ülle Anier. Kuna neljanda klassi loodusõpetuses oli aine kaas just kosmose teema ja praegu hetkel on eesti keeles teemaks luuletusi kosmosest ja muusikast, siis see väga hästi haakus ainekavaga ja õppekavaga ja see väga hästi laste jaoks mõjub, kuna see rikastab lapse koolitundi ja lapse jaoks reaalselt tajuda seda kaaluta olekut, siis seda maailma, mis on väljaspool maakera, et ta võib küll seda raamatutest lukeda, aga siin ta sai konkreetselt teada, kuidas ta ennast tunneb, kas ta julgeb, kui palju ta julgeb ja mida ta üldse teha oskab. Kommentaari annab neljanda klassi õpilane. Rifti oli väga lahe kogeda, sest varem pole sellega kokku puutunud. Kindlasti oleks põnev seda kasutada ka mõnes teises tunnis.